kohalik omavalitsus aitab noorel huvidega tegeleda. Tere! Mina olen kohalik omavalitsus. Alates 2017. aasta sügisest toetab riik mind 7-19-aastaste noorte huvihariduse ja huvitegevuse korraldamisel. Toetust saan kasutada tegevuste kättesaadavuse parandamiseks ning mitmekesiste võimaluste tagamiseks erinevatel huvialadel. Eesti Noorsootöö Keskuse infopäeval sain teada, millega pean arvestama toetuse kasutamisel. Asusime tegutsema. Minu noorsootöö spetsialist kutsus kokku noortega töötavad inimesed ja noored. Ning olemasoleva olukorra kaardistamiseks viisime läbi noorsootöö kvaliteedi hindamise. Panime kirja kõik huvihariduse ja huvitegevuse võimalused, millest noortel on võimalik osa saada nii kohapeal kui naabrite juures. Eristasime kõik need noored, kes millegagi tegelesid ja ka need, kes millegagi ei tegelenud ning uurisime välja, miks. Pilt sai selgeks, et mul on noori, kes ei osale mitte üheski tegevuses, sest neile pole midagi huvipakkuvat või jahakohast, neid, kelle vanematel pole võimalik noort huvikooli sõidutada, neid, kes ei saa käia võistlustelega esinemas, kuna see nõuab lisaraha, lisaks on juhendajaid, kes vajaksid tuge hariduslike erivajadustega noorte kaasamiseks, ning neid, kelle palk on nii väike, et mõtlevad ära kolimsele, ja nii edasi. Lahenduste leidmiseks tuli võrgustik taas kokku. Ragistati ajusid, peeti plaani, küsiti naabritelt nõu. Üks sai selgeks, et kõigeks raha ei jätku ja pidime otsustama, millisest otsast pihta hakata. Küsisime ka noorte volikogult arvamust ning kohandasime oma valikut. Üsna mitu kitsas kohta sai lahenduse tänu kokkulepetele, mis noorsootöö asutused oma vahel tegid. Lahendusi, mida kavasse kirja panime, oli palju, aga mõned neist. Väga oluline on, et noorteni jõuaks info lisandunud ja praegustest võimalustest. Tutvustame neid erinevatel sündmustel ja teen kava nähtavaks oma koduleheküljel. Töötame välja süsteemi, mis aitab juhendajatel tegevustesse ja õppesse kaasata ka hariduslike erivajadustega noori. Planeerisin raha toetusfondiks, et saaksime vajadusel toetada erivajadustega ja vähemate võimalustega peredes elavaid noori ning riskikäitumisega noori, huvihariduses ja huvitegevuses osalemisel. Toetust saab küsida nii transpordiks, osalustasude kompenseerimiseks kui isiklike vahendite soetamiseks. Arendan kooli ja noorsootöö asutuste vahelist koostööd, et soovikorral saaksid noored õppeainetest arvestuse ka huvihariduses või huvitegevuses osaledes ning tunnid saaksid põnevamad. Selleks, et minu piirkonna tegevuste pakkujad saaksid ja tahaksid oma tegevusi mitmekesistada, töötame välja toetussüsteemi, mis võimaldab neil minult toetust saada. Samal ajal jätkame oma eelarvest pearaha maksmist, et noored saaksid käia huvikoolides ning toetame tasuta huviringide tegevusi koolis, rahvamajas ja noortekeskuses. Muudatusi teevad nad tegevuste sisus vastavalt noorte seas ellu viidud küsitluste tulemustele. Mul on hea meel, et üha enam noori saab kodulähedal oma huviga tegeleda ning riigipoolne lisatoetus aitab selleni jõuda.